Evet arkadaşlar, bu video biraz kısa olacak çünkü az önce Türk oğlu atmış lan. Manchester United 3-1 yendik, 2-1 yenildik maalesef. Brentford'da Tottenham'ı da 1-0 yendik en azından. O da video bu kadar çünkü çok yoruldum valla. Uzun transfer edemedim şimdi siz yokken. Bir şey transfer edeceğim. Evet aslında. Evet arkadaşlar, video bu kadar da görüşürüz.